Ӕрӕджы Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары байгом ног аивадон кружок. Алы кары ахуыргӕнинӕгтӕ йӕ профессийы дӕсны Джиоты Станислав ахуыр кӕны фӕсивӕдон кафт, брейк-дансы сусӕгдзинӕдтыл. Ацы къордмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон разындысты дзӕвгар. Сывӕллӕтты бафӕндыд нырыккон кафты сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй сӕ ӕмгӕртты цымыдисы бафтауын. Фыццагон куы рбацыдтӕн, уӕд хосиди хуызӕн ӕмӕ фыццагон дӕр бамбӕрстон офтӕн ӕмӕ зӕгъын Абодорддӕр бакӕсун куд уоджин, куд осӕвджин куст ма офтӕ ости ма ног движенитӕ сахур кодтон, ног элементтӕ ма джы бамбӕрстон офтӕнчун кофт дӕр кӕй нӕу, современный кофт. Ма ерын мӕ тыхтӕ хос кӕнӕ сӕмӕ уыцы ног движенитӕ цы нӕ зонын, уыдоны сахур сӕ кӕнун ма одӕ фен кӕнун сӕ мӕ бон. Цалдӕр репетицийы фӕстӕ сывӕллӕттӕ бамбӕрстой, брейк-данс афтӕ ӕнцон сахуыргӕнӕн кӕй нӕу. Цӕмӕй ацы кафт сыххӕст кӕна, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ уа фаг тыхтӕ. Уай фӕразон, ӕмӕ уый та афтӕ ӕнцон нӕу. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы скафт. Фыццаг хатт куы бацыдтӕн, алцыдӕр ӕнцон уыди, фӕлӕ стӕй зындӕр ӕмӕ зындӕр кӕны. Кафты къордмӕ ахуыр кӕнынмӕ цӕуынц ацы районы хъӕуты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон сты зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ курдиатджын, ӕмӕ зӕгъӕн ис, кафты ацы хуызӕн уыдонӕн кӕй уыдзӕн хорз ӕнтыстытӕ. Черкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.